Ha, takah iko se mode taun ka taun, ha. Anak sikua anak lah dapek diaja. Lah samo lo jo jawi lapeh. Kama ko lah lalah se dari tadi, nak pulang-pulang, ndak ko lah ka makan. Oh, bareh samaha iko. Atah banyak lah, ha. Alah. Yo! Ah, Mak. Kama awak ah, sajak tadi nak cokok-cokok bantuan wak. Lah lalah sinan tu, ah. Bantuan tulang se nyo, ah. Mak, tak ni, Mak. Apo kecek? Apo pitih? Pitih 2 ari patang kama se ang campakan. Nyo bali ka galang tu, ah. Ha, kan santiang tu galang bantuak urang kayo. Samba se ndak ado galang nan bali. Samba lado satiok ari diluluanyo, ah. Ado ni malagak ni, Mak. Nan sabana santiang anak kini. Kau cubo tu lado. Pikirok nak ka pikirok, ah? Pikirok. Ndak pulang-pulang juo kau. Nak tahu di bansa iduik ang takah ko kodo. Lalok se lah di batang kayu tu. Dek pulang den berang taruih nye. Akolah. Barangkek nyo jauah muahnyo mah. Mantau ajo jauah, nak sepok mah, pai den kini lah ya. Ya, apa imbau tu, ah? الصلاة والسلام عليك يا إمام المجاهدين. Jang, bola si Jamal, Jang. Bia inyiak cadiak ah. Yo, Nyak. Ah, ko lah ari nampak. Ah, lah dulu, Jang. Oh, lah, Nyak. Yo, ari lah laruik. Ado. Ah, bisuak ulang lah, yo. Yo, yo. Ambo baliak lah, Nyak. Ah, yo, Jang, hati-hati di jalan, Jang. Yo, yo, Nyak. Assalamualaikum. Yo, yo. Up. Manga Uda? Cok ko sia tadi teh. Kama ko? Ba mancari urang, Da. Ko den caliak-caliak ko raso-raso kenal ko mah. Oh, manga Uda? Iko ndak buliah disalahgunoan. Ah, iyo, iyo. Si Ujang ndak buliah panandam. Iyo, iyo. Astagfirullahalazim. Ko buyuang ma nak? Nan malarian baju den mandi-mandi di batang aia tu. Yo, Da. Di ma tahu Uda? Di ma tahu Uda, di ma tahu Uda, takeleh-keleh di wajah tu, ah. Wajah tu taketuik pe gaeknyo. Ujang. Yo, ko Ujang mah. Onde Ujang. Kama namo Ujang? Ndak ado, puta-puta nyo, baguru-guru jo inyiak wakatu tu, ah. Inyiak sia tu, Jang? Guru silek, Pak. Kama Yuang lah? Ka mancari guru silek, Jang. Oh, mancari guru silek. Ah, duduak awak lu. Ah. Barulang-ulang pi ka balai. Batandiang kapa nan jo bidu, wak di sinan dagang mako sansai ma. Assalamualaikum, Nyiak. Waalaikumsalam. Duduak, duduak, duduak. Iyo, Nyiak. Duduak, duduak. Dari ma tadi? Oh, dari kampuang sabalah, Nyiak. Ako kawan basobok lo, Nyiak, ah. Ko kawan Ujang, ah? Iyo, Nyiak. Ko kawan ambo mah, Nyiak. Namonyo Buyuang. Buyuang namo? Iyo, dari kampuang sabalah, Nyiak. Oh, kawan Ujang, yo? Iyo. Kenal lah dulu, Nyiak. Oh, sia namo tadi? Buyuang, Nyiak. Oh, Buyuang. Iyo, Nyiak. Oh. Jadi, a kaba? Ambo kamari nio baraja basilek, Nyiak. Oh, jadi kadatang Buyuang kamari ingin baraja basilek, Nyiak? Iyo, Nyiak. Oh, iyo, Jang? Iyo, Nyiak. Buyuang tingga siko, Ujang pai dulu nah. Oh, pulang ambo dulu, Nyiak. Iyo, Nyiak. Yo, Nyiak. Yo. Assalamualaikum. Ayo, Bang. Yo, Jang. Jadi, Buyuang ka tampek Inyiak baraja silek? Iyo, Nyiak. Oh, baju silek lah doh? Alun, Nyiak. Ah, ko Inyiak agiah baju silek. Tolonglah pakai, ambiak di balakang. Di balakang, Nyiak? Iyo. Iyo, Ang. Iyo, Nyiak. Salam. Wan. Wan. Waalaikumsalam. Eh, si Buyuang, si Ujang. Yo, Nyak. Dari ma tadi, Wan? Dari rumah, Nyak. Dari rumah Ujang tadi, Nyak. Oh, Ujang. Siko duduak, Jang, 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 Jang. Jadi sehat badan, Bang? Jang? Lai, Nyak. Lai, Nyak. Apo kaba? Lah mau duo ka pondok? Ko mah, Nyak. Kami baduo jo Buyuang nio pai marantau, Nyak. Tu kami mintak nasihat dari Inyiak. Sasuai jo papatah Minang, karatau madang di ulu, babuah babungo balun. Marantau Buyuang jo Ujang dulu, di rumah paguno balun. Jadi, di rumah paguno balun mukasuik tu, supayo batambah pangalaman awak, ado cubo-cubo lo di nagari urang. Iyo. Nah, tu. Jadi, kalau di kampuang, tantu ndak batambah pangalaman awak. Iyo, iyo. Jadi, kalau si Uyuang, si Ujang ingin marantau, sapanjang kapandaian atau ilimu nan agiah Inyiak di si Uyuang, si Ujang, tolong dipagunoan dan jan lupo sumbayang. Iyo. Jadi, parangai dari ketek-ketek jan dikawan jo, awak labiah gadang-gadang. Iyo, iyo. Waktu ketek-ketek, mamban rumah urang. Nah, jadi elok-elok parangai si Ujang jo si Buyuang. Jadi, cuma amanah Inyiak, kok musuah indak dicari, kok tibo indak diilakan. Sapanjang kapandaian Inyiak agiah, itu pun indak buliah disalahgunoan. Jadi, itu pasan Inyiak ka si Ujang jo si Buyuang, kalau nanti di rantau alah ado rasaki, jan lupo di kampuang. Minang ko, pucuak paku kacang balimbiang, ambiak timpuruang lenggang-lenggokan, dibaok anak saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatinggang, tinggang nagari jan binaso. Itu amanah Inyiak ka si Ujang jo si Buyuang. Ha, tu. Jadi, Inyiak setuju sajo si Ujang, si Buyuang tu marantau. Cuma sakali lai Inyiak pasanan, jan lupo limo wakatu siang ari samalam. Dan jan lupo jo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo, iyo. Inyolah akan malindungi kito. Ha, tu pasan dari Inyiak, ado si Ujang. Ah, batua, Nyiak, makasih banyak nasihat Nyiak. Kami barangkek lah yo, Nyiak. Iyo. Ah. Nyiak. Iyo. Assalamualaikum. Pukua 4 ka maninjau, ka pulang ari lah sanjo. Dari ketek si Buyuang si Ujang pai marantau, untuang kok lah gadang isuak lai paguno.